Y aquí mi receta de pernil con chicharrón al estilo Locos por Ir. Lavamos el pernil y secamos la piel. Hacemos un corte en forma de T y agregamos sal, pimienta, orégano y ajo procesado. Masajeamos con mucho amor. Estos son los protagonistas de esta receta y lo vamos a mezclar en un bol: aceite de oliva, vinagre, salsa de soya, ajo procesado, sal, pimienta y orégano. Mezclamos bien, en una bandeja vertemos el jugo de naranja, agregamos la mezcla del bol, mezclamos bien y colocamos el pernil con el lado del corte hacia abajo. Agregamos sal, frotamos sobre toda la piel y se va a marinar a la nevera por un día. Metemos al horno por 6 horas, luego retiramos el papel de aluminio, dejamos 3 horas más. Retiramos del horno y después de casi 10 horas de horneado, así queda nuestro pernil con chicharrón. Si te gustó y logras el chicharrón, no olvides etiquetarme.